Taeao manuia Samoa i le maleifua mai i lenei aso fou mai le Alii, le aso Lulu 15 o Iulai 2026. Faafeiloai atu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, Afioga ia Patele Leaega, Tiakono ia Faleata, Fata ma le faletua ia Fuatino, ia aemaise foi le maualuga o le Ekalesia Katoliko, Palisi i Siusega, i nai tama ma tina matutua seia oo lava i nai fanau. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua e mafuta mai Canberra, good morning. Le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Tavita Roma ma le faletua ia Tailua, Savailoto ma le faletua ia Perise, foi Muliaga Telesoti ma le faletua, Bevi Taotua, pea foi Logo Taeao Mulipola, ia aemaise le maualuga o tama ma tina matutua uma, o e sa malolo manumalo, ia o e sa muai asa le gasu, le faigata o le galuega talai a le Atua. Faamanuia tele outou, tou malolo manumalo, malolo penisiona, ia maua pea le tou malosi ma le soifua, ia faatului e le Atua lo outou soifua, ia aua mafutaga ma nai alo ma fanau aemaise foi o aiga. E faamalo foi i le Afioga i le Sea, a le Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, aemaise foi le Peresetene o le Auuso Fealofani, ia, aemaise foi o le tou laulau a fono, ia, saofaiga a tama ma tina ma malolo manumalo, ia, aemaise foi o nofo a sea ma sinoti taitasi. Ia faamalo lava le usufono i lenei foi vaiaso paia o lo o outou feagai ai. Agalelei le Atua, maua pea le soifua maloloina lau Afioga i le Peresetene, aemaise foi le Peresetene o le Auuso ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Faafeiloai i le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui, Tootoo Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le ifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Tamaoaiga, Fomai o le Polokiki, ae o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, good morning Jillian. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Faasalauta o le Aiga Sa Tumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao, Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Betham Tufele. Le superhero lenei polokalame i lau Afioga i le Alii Faipule, Lealailepule Fepuleai Matafeo Tupuola Tuaupepe Lealamanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon, good morning. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, aemaise foi le Afioga i le Alii Faipule ia Vaelua Samau, Centenary Timani Samau, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia faamanuia le Atua, faafetai lava le agalelei i polokalame nei. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leusa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, malo tautua atunuu. Doctor Maleifua mai o Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, good morning. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sydney, Australia. Malo le soifua manuia Maria. Faamanuia le Atua i lenei aso i faiva ma tiute, faamanuia le Atua i pisinisi. Le augafaapae o lenei polokalame, Tiotio i Niuese Paula Banks, malo le soifua manuia e mafuta mai Kalaiestete. Tupai o le Vaililigi Mau Moanaanu ma Marina, good morning Tupai. Ia manuia lava lenei taeao, faamanuia le Atua pisinisi, ae a le alafai mai o maleifua mai faguga lelei o nai tamā ma tinā matutua o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Lesina Leavai. Ia faamanuia lava le Atua i lenei taeao. Rosalia Mupopo Mila, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, good morning Rosalia. Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, good morning. Julia Moli, Maria Edmund Williams Akiau, e mafuta mai i Queensland. Sinalei Burton, good morning. Gafapula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana. Masoe Loloane Misa, ma le faletua ia Oli, good morning Masoe. Ia manuia lava au galuega lenei taeao Masoe. Talitonu foi ai ia o kaagulu a ia lale. Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Good morning, Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi, good morning. Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, manuia galuega o lenei taeao Pina. Teo Sanele Tunai, good morning Teo. Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Luatimu Auvaa Tito, good morning. Tapua'i le Fauma Pepa Pepa, ia manuia lava le lua aso ma si toeaina. Faletangoa'i Farani Swan ma Feao Taito, Sione Haitang, good morning. Stevie Upati, malo soifua manuia Stevie. Robert Peterson, Praises Langi Ayang, manuia lenei taeao uso. Selina Aling Nahio, Lucy Pautalo Sewaluga ma Maliu Mai, Afa Malau Brown, le susuga ia Taulapapa Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana, good morning. Piu Iva, malo le soifua manuia. Unasa Vainalepa, Kate Johnson Kuka, ia, manuia foi lou pekolo solo ai Samoa nei Unasa. Mika Mulipola ma Filomena, good morning. Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, mafuta mai Western Australia. Le susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, good morning Papa. Malo lava le galue i le po anapo. Vui Vauelese ma Vaiauma, malo le soifua manuia Malaga Malii, Auga Faapae ma le faletua ia Jacinta, Taitaifono o le Mafutaga Malosi a le HRPP Supporters i Melbourne. Ia, malo le soifua manuia, manuia lava lenei taeao, ia aemaise foi o tupu ma tamalii o le tou mafutaga. Ia faamanuia atu le Atua i lenei taeao fou. Galumalemana Taufaiula Mekingi, Mulipola Lafaele, Tausili Sengyang, ia manuia lava tou aso, manuia tou galuega i lenei taeao. Amituanai Simati ma le faletua ia Taotua Soi Akenese, ia manuia galuega i lenei taeao uso. Uli Kari, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Robert Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Good morning Sula. Tai tele lava le agalelei mai i le polokalame nei. Ia, aemaise foi Taumanu Pepe Sopo, Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Pekapa Katogatuki, manuia lava lenei taeao. Mafuta mai Satitoa ia Aleipata, Lemusu, a Tauaa le Toa, ia aemaise foi le faletua ia Vai, good morning. Si ou tuagane ia Tauaa Tagaloa, Nofoa Tolu Avii, ia ma si ona faletua ia Kolkita, mafuta mai Faleapuna, good morning. Malo le soifua manuia. Ia, ai foi ua fai ni kipi a Kauaa ma Kolkika. Ia, malo lava le, le, le lima, le lima ola i, ia le gata, malo lava le soifua manuia, ia aemaise foi le atinae. Faamanuia foi le Atua ia Mana, ia ma si ona alii ia Mika Hunt, mai Mata Mika Hunt i Faleapuna. Alofa tele atu uso. Ia le tatou faafeiloai faapitoa i le afioga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best. Ia aemaise si ona faletua aulelei ma le amio lelei ma le alofa ia Manaia ma le aiga alii. Ia faafetai lava mo le agalelei mai mo maua. Ia a o i ai pea i Samoa nei, Faafetai mo mea uma, le mafai ona laulauina o le Atua soifua, faamanuia i lau Afioga i le Sao, maua lou soifua maloloina. Ia maua foi le malosi mai le Alii, aemaise foi lau Afioga i le Faletua manaia. Le mafuta mai o le tatou au aiga i luga o le api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Ia, faamalo ma faafeiloai i le agaga faaaloalo ia te outou uma. Malo le usupo. Manuia lava lenei aso i le viiga lea o le Atua tatou te olioli ma fiafia ai nei foi aso fou, faaopoopo e le Atua i lou soifua aemaise so matou ola. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei, le viiga o le Atua sa tapenaina i le aufaipese EFKS mai Fasitootai pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. E faamalo atu ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia te i latou uma faatoa taumafuta mai foi i lenei taeao. Ia, ua tuai foi tatou polokalame, ia ona o le tau faaleleia lava o tatou polokalame, ia aua le silasila ma le maimoa mai o le mamalu o so tatou atunuu i luga o upega tafailagi i so o se tafa o lenei kelope. Ia o paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia aemaise foi i latou o e o lo o maimoa mai ae ita i le ia te au nei i lau afioga mamalu. Ia, faamalulu atu, vaai se isi polokalame ke faaafio atu ai, ia e te matamata ai ma e maimoa ai, ma le kiga o ou fofoga ia te au. O lau afioga mamalu lava lenei e le aveesea seiloga e oo mai le valaau a le Atua, faatoa aveesea lau afioga mamalu, ae o Ainuu Iliganoa Litia Tauamai le Savainaea. Ia ae mo i latou uma lava ua alafai mai foi i faanoanoaga i lenei taeao, e faamafanafanaina outou finagalo faavauvau ona o le valaau paia a le Atua, ia ua afea ai foi nai o outou aiga, ia, ai lava ona o le pele ma mamae o le mafutaga i le la le tino nei, a ua uma ona tapena e le Atua le nofoaga mo tatou uma tatou te mapu i ai i Lona Malo e faavavau. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua, tafiesea loimata o le faanoanoa, i ai se aso, i ai se taimi, tatou te toe mafuta ai foi ma latou o e ua muamua atu e pele ma mamae ia te i tatou. Aemaise foi le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, so o se maota, so o se laoa, aemaise o totonu o maota gasegase tele o lo o tausia ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o si tatou atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, o le Atua tali tatalo, o le Atua tali manao, e pai atu ma tali atu, aveeseina tiga o mafatiaga o le tino o lo o outou feagai ai tama tina, o uso tuagane, aemaise lava i nai fanau pele. Faamanuia foi le Atua ia te i latou o e o lo o tafili saunoa ai le alii o le lalolagi i o latou finagalo, ma maua ai i latou i le gasegase o le loto, o le loto e leaga, o le loto e mataua, o le loto e ita fua i isi uso a tagata, tau ia ina ia agalelei atu le Atua, aua e leai se poto faafomai, e leai foi se galuega faale-tagata seivagana le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua e mafai ona mamā ai le loto ma aveese le loto ita, le loto mataua, loto eleelea ma le loto palapalā i isi uso a tagata. Le viiga lea o le Atua e fesoasoani atu i mafatiaga o le tino, o mafatiaga o le loto leaga, ia aemaise o faanoanoaga o lo o feagai ai ma nisi o le mamalu o le atunuu. Toli ou vai, toli. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le autalavou a le Ekalesia EFKS mai Fasitootai pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Le manaia foi ia upu o le pese lea e tulai, a, tulai ma ta'u atu i uo. Ua na o Iesu lava le ala. Ia, a o le mea lea e i ai tatou, oka, tulai ma ta'u atu i uo, e, ua iloa foi pai ma lafai, o ai ma ai, na o mea toilalo lava ma fiafia ai Satani e o isi e talai, a, taumafai e talai Iesu. A e talai Iesu nei, e maua lou ai nei lava i le Malo o le Atua. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi vaeane lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le Lagi. Talitonu foi lea ua uma ona tuu foi se matupalapala aua foi tama ma tina i lenei foi taeao i le fou o le Atua i nuu. Ioe. Talitonu lava ia le agaga fiafia lava. Ia o le pese lea faatoa uma atu ai nuu, fofogaina e le aufaipese le autalavou mai Fasitootai le EFKS, sa i lalo o le taitaiga i le susuga ia Lale Ieremia, matua foi le Malo i si ou tama. O le agaga fiafia lava i nuu, o lo o faamanatu mai ai tatou. A, afai e i ai ni ou meatotino ua gaoi e Satani. Aua o le mea lea e tatau ona mafaufau ai nuu a. Aua leaga o lea e te faatalofa mai faapea o latou uma loa e i ai le ita. A faapea la, loto eleelea. Loto eleelea. A faapea la ai nuu o lou meatotino le ita, a ua gaoi Satani, ia ona e toe mafaufau lea po o se mea a Satani po o se mea a oe. Afai la la e gaoi e Satani le... Ave ia Satani le ita. Afai la la ua gaoi e Satani le ita, ia aua la e te popole, o le mea lena a Satani. Aua te toe alu fua toe aumai. Afai foi la ia oe o le loto palapala ua gaoi e Satani lou loto palapala. Ma le loto eleelea. Ma le loto eleelea. Tatau la ona faafetai ia Iesu, la ua toe foai ia Iesu. Toe ave ia Satani, ia. Tau Iesu fai mai, e le iloa e le alii lea o mea ia Satani. Tau loa le Iesu, afai lava gaoi e Satani le ita, le loto palapala, le loto eleelea, a, ia tatalo faafetai ia Iesu ua leai se mea. Ae ke silafia oe Toleafoa, e le mafai. Aisea? E o lava isi toe aumai. Na ua fai atu, aumai, aumai o mea ngā au. Ia ma talia foi e le mea te Tusi Paia, a, 77 na faiaiga i le mea lea. E fiu e gaoi, a la foi fai mai Satani. So o le mea la ua gaoi e Satani ma le tagata, o le loto mamā. A, leaga e le manao Satani e iloa e le tagata le Atua Toleafoa. Aua fai mai Tusi Paia, a o le loto ma, na te, na te silafia le Atua, na te iloa atu le Atua. Sau loa Satani ave le loto mamā a, ae tuu i ai le loto palapala. E le manao la Satani e iloa e le tagata le Atua, ua lava na o Satani e iloa e le tagata. Ia, leaga la, leaga la lea ua e talanoa mai, ua e talanoa mai finale o sau sa kai gaoi atu le loto mamā. A o le agaga o le pese lea ou te talanoa ai, a fao mai au meatotino. Ia o meatotino la na a le tagata, o le loto e mamā. A o la ua sau Satani aveese atu ma le tagata, e le manao le tagata e iloa e Satani e iloa e le tagata le Atua. Ua lava na o Satani e feiloai ma le tagata lea. A, lea la e fai mai le pese a le tou Ekalesia, a le tou afioaga, Alu e toe fao mai lou loto mamā lena iā Satani. Ua lava ana o le Atua e te silafia i aso uma aso uma, ae aua Satani. A. Ia, lea la e sao au i mea uma. Pau lava le mea lea e tatau ona e malamalama i nuu, a, o le pese lea e talanoa ai taua. A, ou te le iloa la pe i ai ni tagata ua fao e Satani i latou meatotino. A, ou te le iloa foi la po ua i ai ni tagata ua toe o toe faafoi mai latou meatotino mai ia Satani. A o le pese lea e faalauaitele mai i nuu, a, la e fai mai, Fao mai au meatotino. Lea na avatu ai le agaga o te, afai ua ave e Satani nei au meatotino, na alu lea e toe fao mai. Lea la e tuu i le mea lea e te saunoa ai. Afai la ua ave e Satani lou loto mamā, ia alu e toe fao mai. Ae le mafai ona ou fai atu aua ou te le iloa po ua gaoi e Satani pe leai. E pei foi la o taua, e pei foi la o oe. Afai ua gaoi e Satani lou loto maa, ia matua e alu e saili mai. Leai Toleafoa, o au lava ia e le mafai ona avea e Satani lou loto mama, leaga ou te fia, fia iloa lava le Alii i aso uma o lou ola. Ae pau lava le mea lea e tau sau Satani tau avatu, a, o lou ogasā. Mataulia la i ae, ae nofo lelei ma faauiga, a. Ia mataulia e auala Satani, a, e sau valivali lou loto mama fine. Po o le a le paepae o lou loto a inu, a, sau lava Satani e le sau la e fao, ae sau valivali. I isi la taimi, ua fiu Satani e vali, e ai lava mea paepae na aliali mai. A, ua loto Satani, o loto pogisa. Ia, malo, malo, faafetai foi i le viiga o le Atua, ia e saga faa vailoa foi, fai mai ia le tala a le tusi, e pese le, e mafai e le, e le, e le pese na lauga, ae le mafai e se pese, o se lauga ona pese. Ia, e le i oo mai la le upu a le Atua, a ua uma na lauga mai viiga o le Atua, e ala lea i totonu o tatou loto, ia, e ala lea i pesepesega a aufaipese taitasi. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava i Nuu mo le avanoa e faataunuuina ai foi lenei vaega taua o le tatou polokalame, aemaise foi tama ma tina matutua lenei taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, e le uma lava le fia faatalofa ma faatalofa pea le afio o le Agaga Paia i lenei taeao matagofie, le soifua maua ma le lagimaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Nei la taeao tama ma tinā, se manatu e ao manogi ai foi le tatou lenei taeao. Na tagi Iesu. Na tagi Iesu. Ae tatou mafaufau i le pese lea sa talatalanoa ai nei, fao mai au meatotino. Atonu e silasila mai Iesu, ua sau Satani gaoi atu na matou ia tatou meatotino. O a meatotino? Tele o mea lelei. Ae sau Satani gaoi, aua e le mafai ona gaoi e se isi. Ae sau Satani gaoi atu, gaoi atu lou loto mama. Lea la e i ai le tatou manatu nei taeao, fai mai, na tagi Iesu. O tagi ea Iesu i aso nei? Ua na tagi Iesu, o le fesili, e a aso nei? O tagi lava Iesu. O le tatou tusi faitau la mo le Ioane 11, o lona fuaiupu e 32 faagata i le 46, i la tatou talanoa ai i le tagi o Iesu. I le Tusi Paia Palagi o le puupuu ia na tagi Iesu. I le gagana elegi e puupuu foi i le Tesalonia 5 o lona fuaiupu e 16, o lo o faamatalaina ai na tagi Iesu. E na o le faatolu ona tusia i le Fegaiga Fou e faapea, na tutulu le Alii o Iesu Keriso, i le Ioane 11 lona fuaiupu 35, po o le Luka 19 lona fuaiupu 41, po o le Eperu 5 po ma lana fuaiupu e 7. Mai i tulaga taitasi o le agasala po o taunuuga o le agasala na mafua ai, lea na mafua ai na tagi Iesu. Pe tagi ea Iesu Keriso i aso nei? Manaia le fesili. Mafai lava ona e talia lea fesili. Tele o mea e te faia, talitonu na e tutulu Iesu, e maligi loimata o le tatou Alii Faaola. Ae o le mea moni lava ia, atonu e leai. Aua o le taimi nei, o ia o lo tatou Alii ua toe tu, ua afio ae ma faamamaluina ia ma nofo i le itu taumatau o le Atua i le lagi, ma o le lagi foi o le nofoaga lea e i ai le aso e soloesea ai le tagi o loimata, ae tatou faatasi ma lo tatou Alii Faaola i Parataiso o Lona Tama. Peitai, e moni, matua anoanoai le agasala ma le leaga i lenei lalolagi o lo o oi ai tatou i aso nei. Ia, o le mea lena la e tagi ai Iesu. Ae a tatou tilotilo i se isi itu, ua toe tu Iesu. Aisea la na tagi ai Iesu po o le tatou Alii Faaola? Na tutulu Keriso ona o le faasalaga o le agasala. Ioane 11, lona fuaiupu e 32, 46 o lo o talanoa ai ma faamalamalamaina ai le mafuaaga na tagi ai Iesu. O le uluai taimi o le tagi o lo tatou Alii sa i ai i Petania, o lona uiga o le fale o le ua puapuagatia, i tafatafa o le tugamau o Lasalo. Tatou iloa le tala ia ia Lasalo. Mai le tele o faamatalaga o lo o faamatalaina ai lenei vaaiga, ae fa ni vaega taua tama ma tina ou te fia faasoa ai. O le vaega muamua, o lona alofa. O le vaega lona lua, o lona faanoanoa. O le vaega lona tolu, o lana faatoga. Ma le vaega lona fa, o lana pule silisili ese. I le vaega muamua, o lona alofa, o lo o faamatalaina lea i le fuaiupu e 32 agai atu i le 36. O le mata o Iesu na faaalia ai le loloto o le alofa mutimutivale o lona finagalo e tusa ai ma le faanoanoaga uma ma tofotofoga uma ua valaauina ai tatou e tatou te o i ai. Ma ia manatua e le i suia lava le tiga alofa o Iesu Keriso. E le gata i lea, o ona loimata na faaalia ai lona tagata lelei atoatoa, faapea foi ma lona agavaa e avea ma o tatou faitaulaga sili. Tusia tonu le Eperu 2, lona fuaiupu e 14, faagata mai i le 18, maua ai mafaufauga ia ma manatu ia le Afioga Paia a le Atua. Fai mai le Roma e 12 lona fuaiupu e 15, Ia outou fetagisi faatasi ma e ua fetagisi, e tusa ai ma loimata o Keriso e tatau ona tatou maitauina faapitoa e le i pulea e lagona, ae na o ana faatinoga i e faatino ai Iesu i le tagi lea. O lo tatou fetagisi e tatau ona o faatasi ma se faatuatua malosi ma le atamai. Tele ia le autagi pepelo ia ai. Tele ia le autagi pepelo lea tatou te vaai ai i luga o televise. Tatou te vaai ai i totonu o nuu, totonu o ekalesia, totonu o le tatou Malo. Tele ia le autagisi pepelo. E alualu lava tagi. Ia, o le faamatalaina lena o le alofa o lo tatou Alii Faaola Iesu. Tagi Iesu, ua tatou agasala. E a tatou? Le fetagisi ma fetagisi tagi vavale, a o le pepelo o mea o lo o faia. Vaega muamua lena, o le vaega lona lua, o lona faanoanoa. I le fuaiupu e 37 faagata mai le 40, sa matuai faanoanoa lava o ia faatasi ma tamaitai e toalua ia sa avea ma ana uo. Ae o le loloto o lona faavauvau o le iloa lea o le agasala e oo mai ai le oti. Ma o lena mea moni na taitai atu ai la tatou ma tulimatai ai tatou ma tatou vaavaai ai i le mea na tupu i luga o Kalevalio. Sa i ai lava, sa i ai lava ma tupu iā Iesu Keriso. Na tupu iā Iesu se loto ua nofo filemu mai ia te ia ma faamafanafana ma tiga alofa ai. Po o e mafatia ea i aso nei? O lo o i ai o ia i ou tafatafa, ma e popole foi o ia. Taimi ia e te faanoanoa ai, oo mai ai tiga ia te oe, e manatua Iesu, o lo o nofonofo ma faanoanoa faatasi ma oe. E le gata i le tagi alofa o Iesu, a o lo o nofo faanoanoa faatasi ma oe. O a uma faanoanoaga i ai tama ma tina, o lo o nofonofo foi Iesu i ou tafa, faanoanoa faatasi ma oe. Vaega lona tolu, o lana faatoga. I le fuaiupu e 41 ma le 42, e tatau ona faailoa atu i e tutū mai, e faafofoga mai pea le Tama i le Alo, o le na tatalo ai lo tatou Alii e pei ona ia faia. E le gata i lea, ua tatou aoao ai e le i tu toatasi lava Iesu mai lona Tama. Se le manaia o Iesu. E faatoga atu Iesu, e ole atu Iesu. Pipii ai Iesu i lona Tama. Mo tatou, mo tatou tagata faalogotā. E matauina le talanoa atu i lona tama e uiga iā Lasalo, tatou loa tala iā Lasalo, ma sa ia fetalai atu ia te ia e uiga i mea uma. Na ia ole atu e aunoa ma se mea, ae sa faafetai atu ia te ia mo le tatalo ua uma ona tali mai. Ia e tatalo atu Iesu ua uma ona tali mai lona tama. Ae a tatou? Pe na tatou tatalo, pe na tali mai faapena, ia na ia te oe le tali. Ae manatua, na e talosaga Iesu mo i tatou, faatoga mo i tatou, i lona tama. A o le vaega lona fa, o lana pule silisili ese. I le fuaiupu 43 seia oo i le 45, na fetalai Keriso ma sau ai Lasaro. Pei ona fai mai ai se tasi, ua lagona le siufofoga o Ieova i Seoli. Fuaiupu 43, Ma e pei ona masani ona matauina e isi, a na lē taua e le Alii o Iesu Keriso le igoa o Lasaro, se manu toe o mai uma tagata na maliliu, ae na tau lava na le igoa o Lasaro. Lea na tau a Iesu Lasaro. I tatou te iloa ai le pule la e iā Iesu, le pule silisili ese. E a la se lagona lenei aso tamā ma tinā, ua valaau mai ea Iesu i lona siufofoga, ua oo mai pea, ua oo mai ia te oe ma au. Ia, tau ina alofa le Atua i lana Agaga Paia ia faatupuina ia nei mafaufauga ua tatou talanoa i lenei taeao, faapena ona maua ai pea se upu faamafanafana, tatou iloa ai lona alofa, tatou iloa ai o lo o faanoanoa faatasi o ia ma tatou, tatou iloa ai o lo o ia faatoga ma talosaga i lona Tama e uiga ia i tatou, ma tatou iloa ai lana pule silisili ese. Ia nai manatu na e faamalosia ai tatou i le tatou savaliga o lo o faia nei i le ala o le faamoemoe. Faafetai Nu'u mo le avanoa, faafetai foi i uso ma tuafafine e fiafia tatou te fetufaai faatasi ma nai a tatou matua i lenei taeao. Manuia lenei aso, faafetai lava. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasina mo le tatou malu taeao ina ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. Maua pea lou malosi mai le Alii, ia, soifua maloloina, ia aua le faataunuuina o lea vaega o le tatou polokalame o le malu taeao. Le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia, ia o nai tatou faaaliga foi, ia ma tatou tofa tatala, ia maea ai foi lea o le polokalame mo lenei taeao. Ua Fatonu nei le itula e 9 i Samoa nei, le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese Katoliko mai Vaiusu pei ona outou maimoa ma silasila mai ai. Ia, ua lamalama faaiu foi tatou polokalame e pei ona masani ai i taeao taitasi, ia ae i ai nai a tatou faaaliga, ia ma tala, tala i mea o tutupu, ia aemaise foi le tatou tofa tatala e pei ona i ai. Ia, o le aso ananafi, na ta te i foi ananafi ua mafatia mai loto o nai o tatei, a o nai o tatei ananafi ma faapea mai ua pe sao ia mea ua kilokilo ai foi i luga o vilo ma ia te au. Ia, o a mea? Ia, tau faamatala mai lava lea nei ou tei i le aso ananafi. Faapea mai nai ou tei, Aunty, o e iloa lou laei lea sa fai i le faamasinoga i le aso Gafua? Ia, lea, ia, mo le silafia foi, na uma loa le faamasinoga i le aso Gafua, ua tea le, tea le itula e 2 o la latalata i le 3. Ia, matou tuli uma mai loa e tuli mai ia le vaa, ia le vaa moe foi lea lea e sau mai Savaii i le 4 matou te o mai ai. Ia e faapena foi ia i latou na omai e tapuai mai tua, ia o lea foi e tuli mai ia pasi mulimuli foi ia e o ai tua. Ia, o tulaga faapena. Na matou o mai lea e le natia foi faafofoga mai le mamalu o le atunuu. O sau lava lea o au ia pata le, ia paka le taavale, ia ou alu loa lea i o i le fale foi lea tu i tua i o i le uafu. E manaia ia e mama lava le fale lena, e le pei o fale ia e faaaoga i o i Tuasivi. Oka, o le matua leaga lava, e le iloa pe faapefea ona fai. Ia, ua ou alu atu nei, ia, ma fetaui foi ma nai ou kei, ua savavali mai fafo mai, Aunty, le pepa la ua, leaga e leai se pepa. Ia, a lea o le a matou o e mamao atu lava. Ia, o loa. Ia ua uma la ou alu atu loa ou saofai i le nofoa o totonu o le uafu. Ia o i ina la na pue mai ai e le tagata le ata o lau afioga mamalu. Ia aumai foi lea tuu loa i luga, ia fai ai foi lea o latou mea masani. Ia e te fautua atu lava i nai ou tei, aemaise foi matou aiga, ia onosai, aua tou te, ua o lau au lava lena tala, aua tou te aafia fua. Tuai pei pea le tiapolo e fai ana aga ma ana faiga. Ia, ae faafetai foi mo le video. Ia, lea foi ua faamaopoopo. O video uma lava faaleaga mai ai ia lou tagata, lea la e maua mai video ma tagata lea e faia tautalaga e faaleaga ai lou tagata, lea foi ua uma ona faamaopoopo. Uma le aso 28 o le masina lenei, ia ona fai loa lea i ai o le tuuina atu o le faaiuga i le i video uma ia. Ua tolu, ua tolu video lea ua uma, tolu le video lea na fai mai nei. Lea na fetagisi mai ai nai o tei, ia lea ua tolu ai i video ia ua faamaumau i le tatou ofisa nei. A ua tou silasila mai i le pepa tele lea, pepa tele lea, lea tou te tagatagai mai tumu lelei, o soligatulafono na faia e le isi tamalii, o le faamalosia o tamaitai, ua faamaonia. Ia, lea la ua tapena uma mai lava la i i, aua le taimi mulimuli. Ia, e taimi mulimuli o le mea lea, leaga e le manaia foi lea mea o le faaleaga fua foi o lota tagata, ae leai sa tatala o faia i tagata nei. Lea la ou te onosai mo le taimi lenei, seia maea lelei le aso 28, ia tatou aiga, ia maua pea le loto onosai, nai ou tei, ia talofa. Mea foi na e leaga ai tou o soo i luga o na mea o Facebook ma na mea o YouTube. Lea ua tatou iloa e lelei ae leaga lona faaaogaina i le tele o tagata. Ia ae aua le popole, o lea lava tou te silasila mai, lea ou te manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea lava e faamaumau uma mea uma, ia e oo i video, ia lea ua taofia uma foi mea ia na tou fetagisi mai ai ma tou faanoanoa ai. Ia a o le aso ananafi, ia na faamaea ai ia le faaiuga lea a le faamasinoga lea na faia, ia lea na sue ai e le, e le na ave ai e le HRPP ia le faigamalo ona o tulaga tau Taitaifono, lea ua le Taitaifono ai ia faipule uma, le HRPP faapea foi ia le la vaega, a nisi o le la vaega. Ia, o le lagona ia o le Vaega Faaupufai le Afioga i le Taitai Sili ma le latou, le Sui Taitai ma le latou Vaega Faaupufai, e tatau lava ona Taitaifono faipule. Ia, o tofiga na mai itumalo taitasi, ua aumai latou faatuatuaga i latou faipule, latou te taitaia ai ia latou itumalo taitasi. Faamaea la i le aso ananafi, maea ia ua tea le afa o le fa o le a lata i le ta o le 5, faamaeaina ai, ia o le afioga i le Faamasino Sili ia Satiu, ia o ia lena lea sa faia le faamasinoga i le aso ananafi, faatasi ai foi ma le Faamasino, Tolefua ai foi le suafa o le Faamasino lea na toalua ma Satiu. I le aso ananafi, ia, e le... Le susuga ia Clark. Ia, o le susuga ia Clark, o le suafa e le, e le se faamasino matua tele foi si faamasino lea o Clark. Ia, o ia lena sa toalua ma le afioga i le Faamasino Sili. Ia, faapena foi ia ma le loia a leoleo, ia faapena ma loia foi a le FAST, ia loia sili, ia ma tatou loia foi le susuga ia afioga ia Moisea Lemisio, Melesea Lemisio, ia faapea foi ia Fuimaono Ainuu, ia o tatou loia na sa i ai i le aso ananafi, ia ma le tatou KC lea mai Aukilani, Niu Sila, lea ua masani ai tatou, ia sa i ai foi la le KC a le Malo, ia e mai i Ausetalia. Ou te le iloa po o Ausetalia i fea lea e sau ai ia le KC lea a le Malo. Ia, o lau au lava ia faalogologo i le aso ananafi Toleafoa, manaia tele le alu a le tatou KC lea mai Aukilani. Ia, talitonu foi, ia, ua masani foi ia i galuega faapenei Toleafoa. Mataulia, a o si KC lea ua aumai nei e le Malo, sa tatou faaaogaina muamua foi. E tasi lava ia le tatou faamasinoga sa faia ae faiaina le toe aumaia loa e tatou. Lea la ua aumai ai loa le KC lea mai Aukilani, Niu Sila. Ia lea na o le Malo, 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 Malo tatou. Ia faapena foi le maua ia faalogologo i le alu ananafi a le tatou KC mai Aukilani. Ou te matua talitonu, ia ua tatau foi ia le tau a le tatou tupe lea e alu, e faamalieina ai foi tatou e tusa ai ma mea nei. Aua a le avea mea nei i le faamasinoga e aumai i ai se faaiuga a le faamasinoga, ia ona faapenei ai lava lea le fefaloai, aua e ese foi ia finagalo o le Malo, ese foi finagalo o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo. Ia, o tala na lea na tupu i le aso ananafi, tele ia o faamasinoga lava o fanua ma suafa, ia atoa ai foi ma faamasinoga o soligatulafono. E i ai lava foi nai soligatulafono ogaoga, ia, e pei ona feagai ai ma nai faamasino, ia, lea foi e le i maua lava se tali, e le i uma ia suesuega o ia foi soligatulafono lea na maliu ai se tasi o paaga a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, mai Kalifonia i Amerika, ia o lea lava e faatali, talosia ia i ai se tali e taimi mai, se taimi e tali mai ai, a o lea lava ma te i Samoa nei ma te le i o ese atu. Ia o le faamatala atu lea o mea o lo o tutupu i nei. Ia, a o lo o manuia le afioga i le Taitai Sili, sa matou feiloai foi i le aso ananafi, ina ua o atu foi e fai ma sui o le Maota Samoa, viiga o le Atua e tapuai ia le faamasinoga lea na faia i le aso ananafi. Lea la ua maea le faamasinoga, ia faatalitali foi le taimi e lau e aumai ai le faaiuga a faamasino, a afioga i alii faamasino mo lea mataupu sa feagai ai. Ia, ma le feiloai atu ai le afioga i le Taitai Sili, ia o lo o manuia ma malosi. Ae matou te feiloai lava i aso sa uma, ia leaga lea ua ma palisi ai ma le lotu ai i le palisi lea e i ai le Taitai Sili, ia leaga e latalata mai le mea lea ma te nonofo ai. Na le oso atu ai i le 5 lava minute e oo loa i o i le palisi lea, ia ua ma fiafia ai foi. Ia, so o se mea lava, e i ai lava le Atua i mea uma, so o se ekalesia, e i ai foi le Atua, ae eseese faiga, eseese foi faavae. Ia, o le faamatalaga lena i le aso ananafi, mea na tupu ai i le aso ananafi, ae lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, tuu ia lea e taimi mo le tatou tofa tatala Toleafoa, ia, aua foi le faafogafoga mai foi i le mamalu o le atunuu, tele foi tatou paaga e fesootai mai ia te au. O le a ea le mea e ala ai ona fai ma mokumoku mai ia le ia le tofa tatala i mea faa-Samoa, ia vaai outou, e le se mea faigofie foi ia le na o le tapena o lau peni ma lau, ma lau api pe afai e aoga mo oe ia nei mea uma e avatu. Ia, ae aoga, e aoga aua lou silafia. Afai foi o oe o se tulafale te sogasoga i mea faapena, ia ma oe o le tulafale tutoatoo, ia, mea ia e aoga mo outou uma, ia, aua le alualu i luma o lau, o lau galuega faatulafale i le va i fafo ma le va i fale. Toleafoa. Malo, faafetai Nu'u, e iloa foi lava le le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu i ona tupu ma ona ee, aemaise foi ona fetu faitauina. Ou te talitonu lava Ainuu, ia, a i ala le tulaga foi o le tatou tofa tatala, ia, ae lea e maua atu lava le faalogo, ia, aemaise foi nai ou fautuaga sa faapena ona faatoafilemu ai foi ia toatele o le mamalu foi o nai ou aiga, aemaise lava nai ou nephew ma nieces o lo o faapena ona finale e oo ia latou le, le, le loto faanoanoa foi nale ona o, Malie la. o mea o lo o feaveai pea i luga o upega tafailagi. Ia, i lau tatalo ai Nu'u, ia to'a pea le tai. Faafetai. O le agaga maualuga ia Toleafoa, ia vai a tatou savavali lava faatasi ma Iesu, ia o lo o tagi Iesu i nei amio o lo o fai. O lo o faapena ona tagi ai Iesu. Malie lava. Ia, a lea foi tatou te faanoanoa faatasi ma le tatou Alii Faaola. E le gata i lena, e i ai le pule, le malosiaga la ia Iesu, e la e mafua ai ona tatou maua le agaga o le Alii i lenei aso. Talitonu lava Ainuu, mai le tatou savaliga umi, e ese le ua uma ona faatulagaina uma lava mea uma, aemaise foi ia Tulafono tatou te savavali ai. Malie la. Tulafono e 10, aemaise foi Tulafono o tatou siosiomaga. Ia, e le o po malae i le silasila a le atunuu. Ou te iloa foi ua malamalama le tele o mea e uiga ai foi i le ta nonofo i nei i Samoa, ia ma ta o i Ausetalia ma tatou e foi mai, ua te iloa malamalama uma le atunuu. Te iloa foi lava i nuu, o a nisi mea e toe fai mai e tagata, pe toe fai mai, lea ua manino lava le mata o le vai i nuu. Mea lea lea te faapea atu ai, ia, toa le tai, ia, aemaise foi nai, nai aiga, ioe, ia aua ta te le iloa, po o le tatou lava vaega lea e pigia tatou ai nuu. Koe ulu a le inikia le inikia. Aua ta te le iloa pe, pe finale na solomuli mai lava po o lau ata toe sau loa fai mai o isi tagata. Aua o la la e iloaina mea na, o latou. Aua e te le iloaina na mea. Ia, o le uiga la o lau faamatalaga Ainuu, o a lava ni mea faapenei. Ka ea ua malu vevela mai le mea. Leai, le se tau faauma la lau faamatalaga. E faapena le tatou savaliga Tulafono. Lea ua tatia lelei, ia o le aso 28, o le aso lena o le a suesueina ai loa le vevesi ma le tele o nei mea. Ia, ae afai e oo mai ni mea, ia na te iloa lava ai nuu, ia e faapena le soifuaga nei. E te le faapea atu la e finale ta te fai atu lea, a i ai loa se tagata e na te oo mai se faamatalaga ia te au, ia na muamua ou tilotilo i tagata lena, ia vaai oe, ua faatele ona fai atu ia le finale ona e le o malolo le fili ma le tiapolo i nuu, e taa pea ma savali pea ma alu pea e vaavaai masei pea ia te au ia, amuia foi oe. Fiafia o tagata e pue lou ata i nuu, ai ona o lou tausaafia. Ma lou aulelei. Ia, malo, malo iā outou le au pueata. A o le mea sili ma le taua, Ia ua oo lava i lou laalaa i le fale tu i tua o fai lava. Ia faafetai a. Mea lena lea e fai atu ai mm. le amuia oe. Ia, e le gata i lou aulelei, o lou maualuga. Oi, oi. E le gata e tofē ou pito. A, o le mea la lea e fai atu ai nei, a, amuia oe Ainuu, amuia lava oe. E finale, ua au ia, e seasea pue se isi sau ata. Ainuu, e o te se mea te alu ai, a o oe lava, o le fiafia ia o tagata e pue lau ata. Ia, ona e i ai le feau taua lea ia te oe Ainuu, masalo pe le toe mamao, ia ona faaalia lea. O lea foi na ou vaai ua sii i luga lou, lou pepa enaena. Mea la na e la le iloa e tagata. Mea na lea na ou fai atu amuia oe. Ia, e pau le Taatia lelei i i le pepa enaena lea ua. E le tatalo mo oe, ia maua pea le ola ma le malosi. Ia maua pea le mafaufau lelei. Ia e faasilisili le onosai Ainuu. Ia ou te talitonu lava, ia na tou Ke iloa, ke le silafia lau Afioga i le Tapaau Faasisina, o le mea la lena la ua ave e Satani. Ua ave e Satani le onosai. Ia, o tagata ia na O tagata ia na mai ai ia oe tana. O tagata lava na na ua gaoia lau onosai. Mea la lea, e ou te tatalo mo outou uma lava. Ia tou silasila, ia pei foi la o au ma lou aiga Ainuu, e pule a, pule a, pule a, e faalogo uma lava le matou aiga i le matou sao, le afioga ia Toleafoa Togatuki, ia o lo o faapena ona galue i le galuega i Tutuila i le galuega a le Atua. Tasi lava le tala a le matou sao, filemu, faalogologo, o lo o faapena lava ona taatia mataupu nei. Ia, le ala foi lena Ainuu, po o ai lava ia se tagata o le matou aiga i Amerika, Niu Sila, Ausetalia, e leai lava ma se isi o gaepuga le vai, e omai lava ma faalogologo ma faatalitali pea ia Toleafoa, leaga e fina e ese le lelei o le matou taitai, o le matou sao o le matou aiga, le afioga ia Toleafoa Togatuki, Finale o lo o faapena ona alaala i Tutuila. Ia e faalogo uma ai lava le matou aiga. E oo mai la i le taimi lenei, e leai lava se isi o gaoia lau onosai ai. Na e tumau lava le onosai. Ia a o le onosai o oe, ia na o matou faapea atu ma tama ma tina matua Ainuu, e lava pea le onosai. I ai lava le taimi o le Alii, ua lata mai le taimi o le Ke Alii. silafia oe Toleafoa, e taua ia i lau, ia te au ia le saunoaga a si tinā foi lea o Seiuli Toleafoa. Seiuli lea sa tatou talanoa i o i mea a le matou aiga i Sapalii. A, ua e tau manatua le suafa taulealea o si tinā lea ia Seiuli. Suafa ia Ainuu. E, Seiuli. Suafa ia Seiuli. Ia, sa matou, sa mai lava lana fautua ia te au, a, onosai, onosai i tala ma faamatalaga ma, ma manaia foi ia fautuaga a si o matou aiga na aumai. Ia, ou te taliaina lava ma le loto fiafia ma le agaga faafetai Toleafoa. Aua, ia, o se vale le tagata na te le talia se fautuaga. E oo foi i nai tamā ma tinā matua o le tatou polokalame, ia, e le aiga Toleafoa, a ua tatou aiga i luga o le Maota Samoa o viiga o le Atua e fautua mai lava ia te au, ia ou maua lava le onosai ma, ia, o lea lava ou te onosai. O lea lava e i ai foi le isi taimi ua le mafai ona onosai, ia, toe tuu atu le faamatalaga e faanofo filemuina ai. Ia, ona ou faapea lea, oi sole, tuai aka lava le tiapolo alii. Ia, ae faafetai lava ia te outou. O le taua ia foi Toleafoa, o le tusi lea, tusi lea na aumai i le afioga i le Taitai Sili, tusi ia Tuilaepa, Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Tago lea ia lea faitau tusi lea, faitau, faitau, faitau tusi lea. O le tusi lea, o ituaiga tatalo e 15. 15 tatalo e te tatalo ai. Ou tago lava lea tilotilo, oh, ia, faamolemole lava e toe faafoi mai lau tala ia au pe a, pe afai e sese lau tala. Ou tilotilo lea ou faapea, ou te le iloa la po o le a le mafuaaga e feita e maua ai e le tagata lotu le Katoliko le ika. I lau tilotilo e fafaga i aso uma i meaai faaleagaga. Lea foi la ua ou faitau i le tusi le 15 tatalo e te tatalo ai, aua o le tele lava o Aso Faraile uma, e leai ai se tatou polokalame. Na ma o loa lea lea ma te Misisa. O le agaga lava lea ia ita ia faapea, ou te ofo i tagata e soifua mai i le ekalesia lenei. Pe a i ai se tagata e sala ese mai sana savali o sana gagana i mo le mea o le fafagaina i meaai faaleagaga. Ou te talitonu foi o le finagalo foi lea o le Afioga i le Taitai Sili mo le Afioga i le Tapaau Faasisina ma au, ia tutumau ma malolosi e tetee atu i faafitauli o le tino lenei. O ke kou silasila mai foi Samoa i le Afioga i le Taitai Sili, o fia ni faaleaga i luga o upega tafailagi o ave le Taitai Sili ma lona aiga ma lana fanau. Ua tou maua se komeni i luga o le upega tafailagi ua fai mai e se isi o alo o le Afioga ia Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa. Leai, leai. Talitonu la, o le finagalo foi lea na aumai ai le tusi lea ia maua. Ma te faitau ai, ua ou toaga e faitau. Kau faitau, faitau, faitau tusi. Mo ka taumafai e mulimuli ai i i ma fesoasoani mai ai i le faiva lea te faia o le faasalalau, ia mafai ai ona ou tetee mea la ia e aumai e faafetai ai ai le Atua. Talitonu o musumusuga a le Atua e alu le tagata, aumai ai loa lea o le tagata o le fesoasoani, lea la e i ai le tusi lea. A, Tulefo? Faafetai lava i nuu. Ia, e, o mea uma lava i nuu, mafai ona e tuua faatulaga foi nale. Ia, mataulia foi Iesu na fetalai, i nuu. O le fiafia e tautau atu au i luma o tagata. E faapena foi ona tautau atu foi Iesu ia lea tagata i luma o lona tama. E, ae mafaufau totoa lava i le taua o mea nei, tusa e tatau ana i ai se taimi o lou aso ai nuu, e te tautala ai i agai ia Iesu ma tautau atu le alofa Iesu, ma tautau atu ia le ia meaalofa a Iesu, ma tautau atu le faaolataga. Tautau atu i fina tagata. Faapena foi ona tautau e le tatou Alii i tatou. Pau o le mea foi le ai nuu, ia te au lava ia, o le a le ekalesia e te i ai, po o le a le ituaiga, e maua uma lava faamanuiaga ai nuu. Ioe, pe te alu atu lea falesa e tautau ai Iesu, e maua ai faamanuiaga. Le uiga la lau faamatalaga foi nale, ia aua te ofo, leaga ou te talitonu, o le mea foi lena o lo o ivi ma le toatele o tagata i le taimi nei. E ivi lava le tagata ia, ae pei ona fai atu, o oe lava o lo o i ai lou faaolataga. Afai lava e te maua Iesu pe te maua le Atua i le fatafaitaulaga lea, ma e tatalo i le Atua, lena ainu, o fea lava e te agai ai, e leai se ekalesia e leai se latou tusi tatalo ainu, e i ai uma lava i ekalesia, e leai foi se ekalesia, pau lava le mea la e misi, o oe lava ainu, o lou tagata lava. E leai foi se aoga i le tele ai le mau tatalo ma le mau tatalo e mai, ia ae leai lava ma se na mea o faaaogaina e le tagata. A o le tagata e toaga ia le lotu, ia ae leai ma se mea o faaaogaina. Ia maumau le taimi ai. Talitonu po o le a lava, ae i ai feau taua, a mai e se isi ma talai mai ia te oe, faapena foi ona talai atu le agaga le agaga lena lea ua ou vaai i lenei taeao ai. Malo. Pau lava la le mea, afai ua e maua ia faamanuiaga, a, ia le a la le mea o le a sau ai Satani na o i lou pusa onosai. Ioe, pau lava le mea ia te oe, ia lava lou onosai. Ma o matou, lea ua ou onosai. Ioe, o matou nei o tama ma tina o le matou vasega i nuu. A. Ua onosai se i uma le aso 28. O matou nei ma matou vasega. E uma loa le aso 28 tata loa pea o le vaega lea. Mea na e leaga ai le tou vasega. E ese le afina le fautua mai ia te oe. Ia o latou lava lea e faasoasoa oe. A o le matou vasega, a, e le taitai lava i ai se isi. Leaga o le matou vasega o lo o tumu ai tama ma tina matutua. O le latou lava mau o le tatalo. O le tatalo i le Atua ia maua mai le amiotonu, ia lava foi le tatou onosai, ia maua le ola tatou te molimauina ai pea le tele o nei mea e tutupu ai nuu. Ia, o lau fia talatalanoa atu lena i le mataupu muamua. Le mataupu lona lua lea na e taua, ia le faamasinoga ma tulaga faapena. O le mea ou te faafetai i le alofa o le Atua ua faataunuu ai nuu. Ia le a ea le mea e mafai ona tatou faia pe a faapea e avatu ia ae kalea mai. E ai le agaga i le momoli ai le faafetai i le Faamasinoga, i le Afioga i le Faamasino Sili, ia aemaise foi le laulau o finagalo o Faamasinoga i le lava onosaia foi, aua le tele foi o le faaleagaina foi nale o tulaga faapena, le faitio o tagata. Ia e ta te faafetai foi ia te i latou o latou avea lenei tofiga. O tofiga nei a i nuu, o ni tofiga tetele tele ma le taua i totonu o so o se atunuu. Ae faafetai tele i lana Afioga i le Afioga i le Faamasino Sili ia Satiu, ia le lava onosaia foi i le tele o faitioga, e le mea se e avatu foi faitioga ia i tatou nei i lau faasalalau, ia ae peitai ane, o lo o mau pea le Afioga le tofa, mausali pea le latou faatuatua i le latou galuega, aemaise foi isi faamasino, e faapena foi faamasino o fanua ma suafa i nuu. Ioe. O faapena lava e lui pea, e faalogo pea i latou i faamatalaga e le fetaui, faamatalaga e sona tuulafoai. Ia, e le manuia loa lea itu, ia o loa fai faitioga ma, ae o la lava e fai le latou galuega, pei foi o tatou ma le tatou galuega i nuu. E tutusa uma i tatou tofu a tagata ma galuega ua tofia ai. A o le faamasino o ia mea, faamasino le Atua. A o tatou, na o le tatou galulue, ia, e i ai le Tulafono e mafai ona e momoli se faasea po o se faitio, ia, ae o lou faaleagaina, ia, e le o se mea, o le Tulafono la lena e ona e aafia ai. Lea lava tatou vaai i le toatele foi o tagata faasalalau ai nuu, ia ua mumusu e omai, ona o le a? Ona o le tele lava o soli Tulafono, le taufaaleaga ma tulaga faapena. Tele o le tala pepelo. Ia, ia o le pepelo lava ia, pepelo uma lava tagata i nuu. A o le mea o le taufaaleaga, ia o i la le i ai, ia o nisi ia ua mumusu e omai e tali o latou, a. Latou taufaaleaga. Ia ua musu e, ia e le se taufaaleaga, a ua musu e mai e tali o latou faasea ma latou, a, ma le latou fia, fina le fia tuliloa le amiotonu. Ia e le aoga la le tautatala le amiotonu ai nuu. Ia ae le afifio mai ma tala mai aao ai nuu. Lea la tatou te faatali ai foi se tasi foi o faamasinoga ua leva ona talia. Le ala foi lea e lagona ai foi o te, o te, o te faasaoa foi o isi taimi. Ona e tiga lea mea, e tiga na fai le Tulafono, ai nuu, ia la lava e soli lava le Tulafono. Mea la lea lea ou te... Te silafia oe Toleafoa, o au e le se tagata solitulafono. O lea lava e alu lava le ta polokalame i luga o le, o le mea moni ma le faamaoni ma le sao ma le mea e tatau ona fai ai Toleafoa. Ae ona ua molia la taua, lea la ta te faatalitali ai i le aso 28, pe sao taua, pe sao latou ia, a? E leai, e le fai pe sao taua, pe sao i latou, po o ai o lo o savavali i luga o le Tulafono. A o ai e le o savavali? A o ai o lo o faapena? O ai o lo o savavali i le vanu o le ata o le oti? O ai, o ai o lo, o ai o lo o savavali i le Tulafono? A o ai o lo o koleni i luga o le Tulafono? Ua toatele o tagata, ua le savavali faalelei i le Tulafono, a, ua koleni, a, na taunuu loa lea o le tini, ma faatalitali mai oe, a o la e te savali i le Tulafono. E sao ai loa lea o le fagotaga a le isi toeaina na, a. Mea foi lea e lelei ai nuu aua e le iloa po o fea le nuu lea e tupu ai le mea lea. Ia, alu loa lea o le fagotaga a le toeaina. Ia, o le mea la, ua pogisa ae lava le mea o lea ua faatoa taumafai si toeaina e toe foi mai foi lele i ai ona ua ai tele mauga o le toeaina a. Ua galo ai i le toeaina o le pogisa le mea lea ua oo i ai. Ia, sau toe avatu loa i lalo le mauga o le toeaina, ae faalogo atu le toeaina ua le mafai ona sii, a, ua le mafai ona toso, ua matuai mamafa lava le mea lea e tau, ia, fai mai loa ma le tala a le toeaina. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti. Ua iloa e le toeaina, o le tiapolo le mea lea ua tautau mai lana mahuga, alo loa ma le vaa o le ma. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti. E le o iloa la le toeaina, e le se vanu o le sami le mea. O le sami le mea la e aloalo ai. Sa tau fai, sa tau ona faapea saunoaga a le toeaina po o lana fetalaiga, e ui lava ina ou aloalo. E leai lava sau feau tala toeaina. E ui lava ina ou aloalo le malu, O le oti ma le sava o le tiapolo, a, ae ou te le fefe lava i se mea leaga. Lea la le i ai si vaega sia ua faifai e lakou mea ua savavali loa i luga le aka le oti. Ae toe le foa manuia. Se faamatalaga lea la e faasee ai le le fautuaga a le matou vasega. Le mea moni lava i nuu, mea uma lava ua uma ona tuumatamaga uma mea uma tatou te savavali ai. Ia, tele lava o taimi lea e faafofoga tama ma tina, e leai se isi ou te le fetaui ai e fesili mai i le fesili lea, a, o afea e sau ai lau tama lea, a, o afea e sau ai, a. Ia, o le, o se mataupu o lo o faatali ai le atunuu ai e, e talu ai i le, i le mea lea, lea e fai mai e, e tagata nei, e nuu, o le faaseseina atili o le faamasinoga ma le amiotonu o le faamasinoga, aemaise foi ia finale ia tulaga o le faafofogaaga o Samoa. O le mea lea lea e fai e tagata nei, e i ai le upu finale, ua matua fuli lava Satani e fai, leaga ua utiuti ona taimi. Malie lava. Lea Amen. la ua toe lua nei vaiaso, ua faalogo mai Satani, toe lua lava vaiaso nei e fuli ai e fai lona leaga, a, ma fai ona, ona, ona faamatalaga, leaga ua utiuti ona taimi. A, ua vaai mai Satani, lea ua uma lenei vaiaso, ia ua toe faatali foi lea pe vaiaso ma le afa. Lona uiga la i nuu, ua matua taumafai lava Satani i aso uma, a, faaoso lea, faaoso lea, faaoso lea. A o tatou, e galo ia Satani, o tagata Samoa e malamalama, e malamalama i le Tulafono. Le taimi lava ou te savali atu ai, Toleafoa, o afea ea? Toleafoa, o afea? Ou fai atu, ia onosai, tatou maua le loto faamagalo. Aisea? O lea la ua lame'i loa Satani, a, ae tatiatia mai loa le tino tagata, a, mai loa, oh, fai atu i le mea tonu lava na. I aso ia ainuu, mai la masina, oka se vevela o le sau o tagata, a. A o le a le taimi nei? O le tele lava o lona faaleaga mai pea ma fai mai faamatalaga e pei e mo'i ae pepelo, na e faatali uma le atunuu i le aso lea e afio mai ai ma tala mai aao, ae se i silasila le atunuu, a ua tulai atu foi Toleafoa e faapena ona, le a foi le mea na sagai faatupu a, mo tamalii ai nuu a, a tagata e talanoa faapena, sau le sagai faatupu, ia o lo o faafofoga ma silasila le atunuu. Ia le mea lena lea e faatali ai le atunuu i le taimi lenei nuu ma le faaaloalo lava, ia ona ua e toe lagaina mai le mataupu lea, e ao ona oo atu se faamalamalamaga a le matou vasega ma le faaaloalo lava. Ia, manuia le tatou talatalaga, Toleafoa. E toe tasi lau mataupu lea. Ae le afaina ai nuu, talitonu o lea ua tatou oo mai i siui o le tatou polokalame. Ia, ae i ai lava mea e le, ou te talitonu ia au ia i le tulaga o le tatou polokalame, ia e le tatau ona tuua, leaga ou te le manao ia e o le malamalama foi nai tama ma tina matutua. I le taimi nei ma le tapuaiga tama ma tina, ia ua tatou latalata i le faaiuga tele o mea e mafua ai ona outou silasila mai lea aso ma lea aso, ua tele le suiga o le tatou polokalame ona e i ai tulaga e faapena lava ona ma savavali pea i luga o le Tulafono. O le ala la lea e faamalulu atu foi le faafofogaaga, ia, o a foi se taimi ua agai ai foi i ia ona o tulaga lava e tatau ona faamanino, fesoasoani ai foi, leaga a ulu tafega, e selefutia vaisigano. Ia, pei o le tulaga lena e tatou te le fefefe, tatou te onosai, e i ai lava le tatou laolao e mai le tatou Alii Faaola ia Iesu Keriso o lo o molimauina nei mea uma tatou te faia, ia tatou te le fefefe lava iā Satani, na o le Atua tatou te fefefe. Ia, talitonu ai nuu, ia, taumafai atu se tofa tala foi o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Ia, e ui lava na faigata, ia, ou te talitonu, faigofie mea uma, pe a fai ma le loto fiafia. Lea ua tatou, tatou talatalanoa foi i gafa o le aiga tupu. Sa tatou talatalanoa le gafa o le aiga tupu i le susuga i le Tapaufaasina ia Malietoa, ia nonofo le nofoa vaevaeloa, na faalogo ai Samoa, ia tatou talatala mai ai i luga. Na tatou o lava na le auivi lava sa sau ai, e i ai le faitetega a Toleafoa, e i ai lala foi na le, Tatou te oo ai lava i se taimi, tatou ia fiafia lava e finale e maitau, ia tusi lelei, ia faapena e lelei mo le taimi, taimi o finale e alu ai se malaga, ia faatali mai ia le la foi itu, ia le tulaga o Samoa, ua uma ona tofi Samoa, ia e i ai sootaga o nuu, aisea, e mafua mai i usuga ma aiga ua uma ona faataatia mai e tatou matua. E leai se isi e toe tofia i le tulaga lea pe lea e i ai le tatou atunuu Samoa, tulaga ese foi tatou ma meaalofa a le Atua mai si o tatou atunuu. E i ai le tatou aganuu, e i ai foi o tatou tulaga va o aiga tupu e oo mai le taimi nei. Tasi lea vaega taua o le matai ia ma tulaga o i ai Samoa, e le mafai ona faatauina fanua faaleaganuu ona o tulaga nei, aua e leai loa ni fanua, faigata loa ona fai le aganuu faa-Samoa. Peitai ane, ia, e tele lava o fanua o le atunuu e apalai ai lava le aganuu aemaise ia tatou suafa matai. Ia, faasolo mai foi lea sa tatou talatalanoa foi i le gafa o le aiga Sa Tupua, ia na o le auivi lava. E talitonu foi lava ou te faaeteete foi leaga e tele ia usuga o le tagata, e alu lea itu ma lea itu, ae ou te talanoa lava ia faigofie iā oe na fai lou suesuega pe faafefea ona e koneki i le Malietoa, pe faafefea ona sootai lou matai i le mataafa, pe faafefea ona sootai lou matai i le Tuiatua, ia po o Tupua, pe faafefea na pipii atu le gafa o lou matai i nai le Tuiaaga, ia po o le afioga foi i le Tama a Aiga ia Tumilifano po o le Ao foi o le tatou Malo ma lana Masiofo. E faapena le tatou mea lea e taumafai e fai. Ia alu atu loa le Malietoa, afai o oe e pipii lou gafa i le Malietoa, ona alu loa lea saili solo saili lava gafa ia faale-atunuu. Ia ese lava gafa ia tatou te finau i faamasinoga. Gafa la na ia mo faatau mo fanua ma tatou vaitaimi nei. A o gafa ia a Samoa mai le amata mai i le afe, le 900 tausaga talu ai, faasolo mai lea o le 1200 i le taimi o Salamasina ma latou, faasolosolo mai lava lea le 1600, ia taimi o Famuina ma latou, faasolosolo mai le 1830, i lea na taunuu ai le lotu vaitaimi na o Malietoa Vainupo, ia faasolosolo mai lava lea o gafa ia, ia o gafa la na o tau o gafa a le atunuu. Ia a o gafa a lou aiga e rifo la i tama ia e sau nei lalo, gafa na e le oo ai Toleafoa i le tatou faamaumaumaga ona e i ai lou faaeteetega, ia o meatotino ia nai aiga e ave i totonu o faamasinoga e malupuipuia ai a latou meatotino ma latou faasinomaga. A o gafa ia e talanoa ai Toleafoa, ia o gafa ia lea e taatele i totonu, ia aua lava le taimi foi lea le sootai atu ai le tou nuu i le isi nuu, sootai atu ai le tou nuu i le nuu i Savaii, ia po o se nuu mai Savaii nei i Upolu. E i ai la gafa nei e fesootai ai ia le vaega lea. O le gafa la a le tama lea o Tamalelagi, po o le Tuiaaga Tamalelagi, lea na ou taua i le tele o taimi, e 10 le usuga a le toeaina lea, ia po o lenei foi tupu o le atunuu. Na ou taua foi ia Tamalelagi, ia lona tina, ia le tamaitai lea lea e taua foi le o le Vae Tamasualii. O ia lea lea na, lea na faapea na tufaina ia mo mea o mea ia tau o papa, Vae Tamasualii. Ia o le tagata la lea, po o le tina lea, o le tina lena o le tupu lea la tatou talanoa i ana usuga e 10, o le Tuiaaga Tamalelagi, ma o ia foi na ia na matua le papa i le Tuiaaga. Lea la e sau i tatou, lea la na faaupu le Tuiaaga lea Tamalelagi, ona o ia o le feagaiga fou. Ia o le taua ia o le vaega lea ua tatou oo ai, taua ia mo mea o sootaga ia o nuu, sootaga ia o aiga, sootaga ia e fesoasoani. Ia alu atu loa se malaga o se autalavou, pe alu atu foi se malaga o se nuu i le isi nuu, ia muamua fesili, o ai la i o le nuu le la? O ai tapaau o le nuu? O ai tupu ma ee la i o le nuu? Ia, mai loa lea o le aufaitofa, aoga loa lea o gafa ia e tatou te, lea tatou te faasoa ai tama ma tina. Ia, o se mea foi lena ona e leai ni faleaoga o nei mea. Ia, ae peitai ane, ia, o lo o lava foi sina tamai silafia e fesoasoani ai foi nale, ia ma faalauaitele ai pea ma malosi ai pea lau suesuega, ia, aua lava le tatia mai o si o tatou atunuu. O le usuga la a Tuiaga Tamalelagi, tama ma tina, Tuiaga Tamalelagi, o lana usuga muamua lea o le a ou talanoa ai. Na usu Tuiaga Tamalelagi ia Naumaitele le alo o Folosaitu i Faleata. Ona faaee lea o le gafa o le tama o Tuala. Mataulia la, e ese Tuala, ese Tuala ma Sala. O le Tuala lea tatou talanoa mai ai, o le Tuala lea e ta'u o le Tuala Tamalelagi, le atalii matua lea o le tupu lea, po o le Tuiaaga lea, o le Tuiaaga Tamalelagi. E i ai le Tuiaaga i luga atu o Tamalelagi, o le Tuiaaga lena e ta'u o le Tuiaaga Sagate. O lea foi Tuiaaga, o le tele ia o ana, o ana gafa o lo o faapena ona salalau i le atunuu, lea aliitai ai foi tele o nuu. E i ai le tama lea o afina lea o Lemalu ma Le Mamea, ia, na tatou iloa Lemalu ma Le Mamea ma le Lafalitoesea e tele ina faaaoga i lauga, ia, a o tapaau ia malolosi e tutupu ma le Tuiaaga lea. Faapea foi le Tuiaaga, faapena foi le suafa lea Semonitafa ma le suafa lea Afina Tomalātai, e omai latou i luga i le Tuiaaga lea, lea e malolosi ai nei ia matou nei i le Vaimauga, e faapena foi isi nuu i Savaii o lo o i ai gafa o le Tuiaaga lea. Ese le malolosi. A oo la i le taimi e fetoai ai gafa nei, ia o le aiga e tasi. Peitai la tatou le talanoa ia Tuiaaga Sagate ma luga atu, ae la tatou talanoa laitiiti mai ai i lalo, Tuiaaga Tamalelagi, ona e tele usuga o le tamaloa lea, pe tele usuga o le tama lea, o lo o faapena ona taape i totonu o Samoa, lea e malolosi ai le aganuu lea tatou te talanoa ai. Manatua la, o le usuga muamua a Tuiaaga Tamalelagi, o le tamaitai ia Naumaitele, le alo o Folasaitu i Faleata. Ona faaee lea o le gafa, o le tama lea o Tuala. Se taimi faamatala atu le gafa e i ai le suafa lea, Tuala Masala, o mea na sa tupu ma le vaitaimi o Gamalemaga, e lalo mai la le tama lena. Ae pei e taua le upu lea, le suafa lea, Tuala. E ese la le Tuala lea i lalo mai a tama, i le lalo o le gafa lea e tau ai ia tautai a le fue, ese la le Tuala na, ese le Tuala lea e talanoa ai tatou. O le Tuala lea e talanoa ai tatou, o le alii o aiga. O le Tuala la lena, e se masalo po o taeao, ia tatou faamatalaina le gafa o le Tuala lena, se i tau mai lava i le taimi nei, lea e tatia ai mamalu o le tama lea. O le mea lea na tupu i le usuga muamua o le tama lea, a le usuga muamua o le Tuiaga Tamalelagi, e le i faamanuiaina le tama lea e finale e sosooa lona tama le Tuiaga. Sa faamanuiaina ai lona tuafafine laitiiti o Salamasina. Le tele lava la o taimi tatou te talanoa ai i mea nei, tele na ou talanoa ia Salamasina Tafaifa. O Salamasina la, o le tuafafine laitiiti lea o Tuala. Ia, peitai la, ia na tofi e lona tama Tuala e tautua. E i ai le upu na ia Tuala e le tautua tupu ia Tuala. Aisea? Leaga o Tuala foi o le isi tupu, o le atalii o le tupu, e le gata i lea, o ia o le alii o aiga. E tele ia o gafa le tama lea o lo o salalau ia Samoa. Peitai ane, faaniutu i le tauga o le tama lea. E finale e tau loa Tuala lea, ia le tama la lea ma ona gafa, lea la e sau ai lava le faaupuga lena, ia e te finale e te faaniutu, e le tautua tupu, leaga o oe o le tupu. Ae ua ave le faaaloalo a le toeaina, ia ma si ona talii matua, ua ave ia Salamasina lea na tafaifa, lea ua faasolo mai ai Salamasina, Fuavao Ese, Sina Mataofau ma Sumualemalama, faasolo mai ia Faumuina, Tufia, faasolo mai ia Vaafusuaga, Toleafoa, Fonoti, Tafaifa o Samoa, faasolo mai lava ia Samalaulu, toe sau laitiiti i lalo, faasolo mai ia Magaotia, se i sau, a ifo le isi laina alu ia Malietoa, e sau lava i le tama lea o Tamalagi. Ia, a o si tama lea o Tuala, ia, lea sa tautua, na faia le ava, ia faapena foi ona ia tautua fai le ava, inu ai si ona tuafafine, ina ua faaee ai pāpā e fā o Samoa, ia, ma ao o Samoa, mea uma na. O le usuga lona lua la, matau mai e tatou talanoa e gafa Tuala se taimi. Ia, ese Tuala lea i luga, ese Tuala lea i lalo lea i Tuala, e i ai foi ma le isi suafa na e uso tama ia, o Sala, lea la ua silafia, o isi foi ia tupu o Samoa, e tutupu uma mai ai latou tupuaga mai le amataga i le alii o aiga. O le usuga lona lua la le tupu lea o Tuiaaga Tamalelagi, na usu ia Gese le alo o Malufau i le nuu o Laulii, na faaee lea o le gafa o Malufau. O le tama lea, o le tupuaga lena o Tuigamala le maopu o le Tuiaaga i Fasitooutai, lea o lo o tausia e tootoo e faapena e tausia ape ma tausia foi le i Fasitooutai i le alii o aiga ia Tutuila, ia aemaise foi le Falefitu, ia faapena foi ona tausia e vaatele ai ia Leulumoega. O Tuigamala la lea, ia lea ua tatou iloa le suafa o Tuigamala e tupu mai le Tuigamala lea i tama lea o Malufau le usuga lona lua lena, ia Matalia o Gese, ia o le alo o Leniu i Laulii po o Malufau i Laulii. Lea la e i ai le tama lea, vaai le manaia o sootaga ia, ia atu la le matou nuu e agai atu i le la itu o fina lea o Atua, ia la ua i ai sootaga. Ia o atu ia Tuigamala nei, e faapena la, matau mai o le usuga lona lua lena a le tama o Tui'anatamala ia maua ai le tama o Malufau, ia tupu mai ai le Tuigamala lea ia matou. O le usuga lona tolu la le tama lea, na usu ia Umalau le alo o Lilomaiava, Seve i Safotu, na faaee lea o le gafa o le tama o Peseta, ia tasi lea tama tautaua lava, lea e masani lava le falaseesee, ia avatu i upu a toeaiina, ia ua tau, ia e tau loa le faaupuga lena ia le falaseesee, ia manatua loa e tagata o le aufaitofa ma le autalagafa, e leai la o Peseta lea. A o ai la Peseta? Tatou te faalogo lava i totonu o Savaii na le tau o Peseta, Peseta, Peseta. A o le fesili la, o ai le tama o Peseta? Ia, ua i ai nuu ia i Savaii, e i ai foi isi nuu, matalia e i ai nai tala ia na atu foi i lalo i isi gafa ia e alu atu i lalo ia Tilomai, e maua ai. A o le Peseta lea e te talanoa ai, le falaseese, o le Peseta lea le pito i luga o le atalii o le Tuiaaga Tamalagi i lana usuga lona tolu i le tamaitai o Umalau, ia le alo lea o Lilomaiava. Ia tatou nofo ai Lilomaiava, le Lilomaiava Seve, Safotu. Manaia foi le tala lena ina ua te faamatala i se taimi le suafa lea Lilomaiava, ese le taua o lea suafa. Ona maua ai lea o le tama o Peseta. Ia, le usuga lona fa la o le Tuiaaga Tamalagi, na usu ia Seiomana, le alo o Vaovasa i Faleasiu, na faaee lea o le gafa o Tuitama. A tou vaai, ia matou faalogo i le suafa lea Tuitama, o le tasi na alo o le tupu lea o Tuiaaga Tamalagi. O Tuitama la, lea i ai le aiga o Mavaega. O le sootaga foi lea ma Tauliili Papa ma Salemuliaga. Sootaga ia a maua le tatou, oka, o Tuitama la e sau mai o fea le nuu, Faleasiu. Ia faasolo atu loa tatou i mea o lo o i ai Salemuliaga mai, oi, tama la e koneki tatou, tama la o le a, ia faapena foi le Tauliili lea e sau i Fagalii. O mea ia Samoa, tama, ese le manaia o sootaga nei. O le usuga lona lima a le tama lea o Tuiaaga Tamalagi, na usu ia Fuli Sia i Lagitele, le alo lea o Tuumaai i Safotulafai, ona faaee lea o le gafa o le tama o Tuioti ma Taualafai. Talia la o tama ia, lea ia matou ia Aga tama ia lea i Leulumoega. A matou lia o tama ia, o le fanau o le Tuiaaga. A o tama ia, o le latou tina o i Safotulafai. Vaai la i le malosi o fesootaiga lea e fesootai ai ma Laulu Nofo Valeane, Folasa i Falelima ma Fuavailili ma Letiagaga i Tuamasaga. A oo loa ina tau tama ia, le fanau o le tupu lea o Tuiaaga Tamalelagi, ia Tuioti ma Taualafai. Talanoa loa tama ia, ia, faapea loa nuu ia i Falelima, nuu ia finale i tonu o Tuamasaga mai o tama lea, i ai le tatou sootaga ia Tuiaaga Tamalelagi. Faga atu tatou i i. E le i leva lava ona tau agai atu tama ia ae taofi mai le Leulumoega. Tala mai le Leulumoega le gafa. Fai mai, sole, o le matuatalii lena. O le, o le alo lea o le Tamalagi lena. O nei o le tama lea o le tama lena. E faapena mea ia le taua o mea ia sootaga i gafa ia. Ia o lona lima lena usuga e alu i ina i Safotulafai, le maua ai Tuioti ma Taualafai. A o tama ia, o lea foi e nonofo ia matou i, i, i Leulumoega. Le usuga o lona ono, na usu la lea, na usu le usuga la lea, na, na usu ia Falefu le alo o Talimatasi i Faleatiu, fae le gafa Foilo i Vao. Talimatasi la i, i totonu o matou ia Aga, ia o le tamaloa lea na fai le taua. Tasi a le lima na ta ai e le tagata lea. Ia, o le tagata e noa ia Lio. ua lio le igoa o le tagata, ua sui lona igoa, ua ta lima tasi, ina ia tasi a lima na ia tau ai ma lavea ai le toa o le, o le Tuamasaga. O le a ou le taua le igoa o le toa ne i te i ua o foi faapea foi o Fina le, leai, mo tala ia, tala ia sa tupu. O le toa lena, lea e faalagi e le Tuamasaga o le tagata. Fai mai e, e tā atu lava e lio, e maua le suafa lea e ta lima tasi, tau le vae o le toa lea. Ae toe tilotilo atu, sole, ua liu maa le, le vae, ua toe sosoo mai le vae, lea e faalagi ai le toa la i totonu o Faleata, o le a ou le taua le igoa o le toa. Ou te faaeteete lava i mea leaga e i ai tala a itumalo. Ae fai mai, e toe ia, faalagi ai loa e tagata le toa lea o Faleata, o le ai tagata, e oo mai lava i le taimi nei. Ia, a o le toa lea matou atu ia Aga mai le nuu o Faleatiu, lea la ua sui lona igoa ia Lio, ae sui loa ia Talimatasi. Ia, na maua lea, o le afafine la o le Talimatasi, lea na usu ai le Tuiaana lea Tamalelagi, maua ai loa la ia lea o le isi foi tapaau o le matou itumalo, Feiloai Vao. A outou faalogo i le igoa lea, ia ona faapea loa lea, oi sole, o le atalii o le tupu lea o Tamalelagi. Fuafua la tatou po o ai se tatou tama i e sootai ai gafa nei. O le usuga lona fitu, na usu ia Senatoe le alo o Laulu Lolopo i Gagaemalae, na faaee lea o le gafa o Tuitoga Matoe, lea e tele na tatou talanoa ai ia Tuitoga Matoe. Tuitoga Matoe la lea, o lana tama ia Taulapapa, lea na toe ea mai ai le Malietoa, lea e taua Malietoa Taulapapa, po o le taofia o Malietoa Taulapapa. A o Tuitoga Matoe la lea, ia o le tinā lena o le Malietoa lea Taulapapa, e i ai lana vaega lea e tau o le taofia o Malietoa Taulapapa, e faasino ia Leota Toomata, Leoto, Leota Leloialii, Leota Seiuli, ma Leota Suatele i Safata. E toafa la ia, ia usuga a le tama lea. Ia, lea la e i ai ia, ia e, e, e muamua le upu lea Leota. Ma e i ai le Leuluaialii, e i ai le Leota o le Leloialii. A tau loa Leota o le Leloialii, ia o tama ia na mavae ai le tupu lea, ia po o lenei foi tamalii, ia po o lenei foi tamaaiga o le atunuu ia Malietoa, a o Malietoa la lea Taulapapa. E i ai la le toafa lea, e i ai uma la tuafafine o tama nei. E i ai le tuafafine o Seiuli, e i ai ia finale ia, ia, ia le tamaitai lea, lea e tupu mai ai ia, faaea mai ai le Malietoa lea Tuilaepa na sosoa mai le gafa. Taiaopo le igoa o le tamaitai. Taiaopo la ma Seiuli, e tusa la tama, o laua la e mai mai o i le aiga i le tai, e i ai le Tuilaepa i o i, i Manono ma Apolima ma le itu. Ia faapena foi la le tama lea o Leota Toomata. O Leota Toomata la, ia o lona tuafafine ia Iliganoa. Lea ia Iliganoa lea nofo atu i autafa, ia o le igoa lena le tuafafine lea o Leota Toomata. A o Leota o Leloialii, ia o lona tuafafine ia le tamaitai o Punipuao, ia lea foi e afio atu foi ia Ainuu ia, ia o ia foi o Punipuao, tele tele le sootaga tau Malietoa a Ainuu i gafa ia e faamatalaina i le tatou polokalame. Ia e lavea uma Ainuu, e matua Malietoa lava le, le tupuaga ma le toto o Ainuu i, i sau lea sailiiliga. Ia, a o le isi la tama, ia o le tama lea o Leosuatele, ia o ia na na ia matou i Safata. Lea la lea na fai ma vaega a Malietoa lea Taulapapa, ia, i se taimi ona faamatala atu foi lea o ma vaega ia, leaga o gafa o le Malietoa lea Taulapapa, o lo o faapena ona seei ai le tele o tupu o le atunuu i so o se vaega o Samoa, ia a o Malietoa Taulapapa la, na tupu mai ia Tuiaana Tamalagi, ia o lona tinā Tuitoga Matoe, ia o le alo lea, o le tamaitai lea, ia o lona tinā Senatoe, le alo o Laulu Lolopo i Gagaemalae. Tatou see mai le usuga lona valu. Le usuga lona valu la Finale a Tuiaana Tamalagi, na usu ia Siotafasi, Siotafasi, le alo o Puni i Samata, i Samatau, na faaee lea o le gafa o Tilivea. Ia, o Puni la, ia, tasi nei e matai finale a matou i Samatau, ia mataulia foi Samatau sa fai ai foi mavaega a le tupu lea o Tuiaga Tamalelagi, sa foai ai e Tamalelagi le upu lea Leulumoega ia Samatau, ia mea uma lava sa fai e le tupu lea, ona talu ai ua lua ia, ia le fanau a Puni, po o lua alo tamaitai o Puni, ia ua finale ua, ua Ua nofo ai tupu lea o Tuiaga Tamalelagi. Ia, o le isi tamaitai o Siotamea, o le usuga lona iva lena. Manatua mai lea le usuga lona valu, le afafine o Puni o Siotafasi, ia ona maua ai loa lea le tama o Tilivea. A tou faalogo loa i le suafa lea Tilivea, tou iloa loa, tasi lenei a le alo o le tupu lea o feinale o Tuiaga Tamalagi. Ia, a o le uso la Siotafasi, e igoa ia Siotamea, ia na toe alu ai loa le toeaina lea. Ia, taimi na o le Tusi Paia i la aso, ia sa, sa, sa mafai ai ona fai tulaga o mea faapena, usuga ia uma na toe alu i le isi, ia toe alu foi i le isi, ia sa tupu foi i le vaitaimi o, o finale o, o Tavita lena taimi, ia outou iloa foi le tala ia Tavita tupu, ia na fai ai foi e le tupu lea le mea valea i le finale si fitafita foi lea o Uria, ua maliu si ona fitafita sa royal ia te ia pe o se tagata foi sa faatamalii i lenei tupu o Tavita. Ua toe fai ai foi e Tavita le mea e le fiafia ai le Atua, lea la e faasala mai ai Tavita e oo mai i le taimi nei. Ia o Tuiaga la, ia ua uma ona alu ia Siotafasi. Ia, ae toe alu foi le toeaina i le isi foi afafine o Puni. Lea la e fanau mai loa, faaee loa le gafa, maua loa le tama o Leaana. I la, tatou vaai la ia Leaana, ia, o le isi foi na alo o le tupu lea o Tuiaga Tamalagi, lona iva la ia te ia ia tama faitauina tupu lea, ae lona valu Tilavea, ia ae uso a tamaitai ia. O le mea la ua tupu, ua le lava e Tuiaga Tamalelagi toe faaipoipo. Uma ona atu ia tulafale o nuu nei a matou o Tuila ma Ape, ave si toeaina i lana usuga muamua. Ua matua faaatu atu ia Aga Tamalelagi i faiga a tulafale ia e fai nei ia. Na ona fia vaai atu tulafale ua tu mai se mea manaia o le, o lea, lea aiga mai. Ke loa oe, o i tau na tatou o ai, ia ave si toeaina o Tamalelagi. Uma lea, o atu avatu Tuiaga Tamalelagi, ia ua oo loa i Samatau faiga a le aualii ia, ia ua uma ona ave i le isi afafine o Puni, ae toe atu foi le aualii ia, toe ave foi i le isi foi afafine o le toeaina. I la la ua lua ai nei la ia fanau a Puni i lalo o le Tala Faasolopito, malolosi tele le nuu lea o Fina o le Samatau. Ia nofo loa le toeaina ua le iloa le toeaina po o le a le mea la fai, po o le a le mea la taui atu ai. Ia ua amata malosi matou i Samatau. Lona uiga e iu puupuu ai le soifua o le toeaina o Tuiaga Tamalelagi. Aua e le mafai e ana tama ia ona puipui pe a sau le aiga ua le fiafia i le mea ua tupu. Tago loa le toeaina lea, ave foi nai matua palapala na, la la e oo mai le taimi lea, ia, sa fai ai le finauga ai foi i le faamasinoga i le isi foi vaitaimi, ia lea ua manumalo lava, o lo o tumau lava paia ma mamalu i totonu o Leulumoega, e i ai le Faleiva, e i ai Leulumoega, mea uma o lo o tumau lava. Ia ua lava foi tumau foi ia, ia Samatau ia, i le latou faalagiga, finalo le tala a le fale ma latou faalagiga masani, ia a la e mau uma i Leulumoega mea ia, lea na foai e le tupu i o, ia lea ua atu Leulumoega fai mai, se leai, o mea lava ia a matou. Ia la ua oti le tupu, ua maliu le tupu, ia a ua le mafai ona alu toe faasao mea nei, a lea lava ua uma ona faasao e le Tulafono. O le usuga mulimuli lava la le tupu lea, lea na uso lea ia Vaetofaga le alo o le Tuitoga, faaee le gafa o Salamasina le tupu tafaifa o Samoa. Ia, ua tele na tatou talanoa ia Salamasina, ae tama ma tina, o usuga ia e 10 a le tupu lea o Tuiaaga Tamalelagi, mo'i e le i, e le i maua le tupu lea ia tulaga foi le faatafaifa o Samoa, ae na usuga le tupu lea ma lona tupuaga e soo ai Samoa. Le ala na a tala, tala, tala le gafa o se tulafale, e sau lava ma le upu lea, o le gafa o le Tuiaaga ua oo. Ia, a tatou vaai la i le tele o tupu o Samoa o lo o i nei, o le fanau a le tupu lea, o lo o salalau i so o se vaega o Samoa. Le ala lena na faalagi le tupu lea o Tuiaaga Tamalelagi, o le feagaiga fou. Ia, aua e fou, ma le pau foi lea o le tupu, ma le pau foi lea o le Tuiaaga, e tasi mai Samoa i lona gafa. A o luga atu, e gafa eseese le atunuu, ese foi le gafa o lea nuu, ese foi le gafa o lea itumalo. Ae amata mai loa ia Tuiaaga Tamalelagi i gafa i lalo mai, e sootai ai le tatou atunuu, e le o se faafitauli. Ae nuu, ia, o le vaega lena e faapena ona ia na fina le na faamatala ia le toasefulu lea, ia taeao, ia la tatou o i mea taitasi. Tatou agai loa i mea taitasi i nai tama ia se i tala mai latou gafa. Te iloa la e faalogologo mai le isi, o ia e tau ai suafa nei ai ma le faaaloalo lava. Malo. Faafetai lau Afioga i le Tapaau Faasina ia Toleafoa, ia, mo le tatou tofa tatala i lenei taeao. Ia, talitonu foi ia fa i ai se aoga o lenei foi polokalame o le tofa tatala, ia, i tele lava o tatou failauga. Tele o tatou failauga ma le tele foi o suafa matai lea ua i ai nei, ia e laiti lava. O nai isi foi matai, ia tulou le gagana, ia e lea ua oo mai i latou taimi, e le i ai se taimi tele na mafuta ai latou ma nai o latou matua, ia e tuu, tuugugutu ia ma tuutaliga foi, ia mea sa tutupu mai anamua, ia ae i le taimi nei, e maua tusi, maua tusi o pei ona taumafai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia e te alu e faatau mai e te matamata ai ma e faitau ai, fesoasoani lea ia te oe. Ae afai e te le maua se tusi, lea la ua e maua i luga o le polokalame a le Maota Samoa Viiga o le Atua, e fiafia e tatala fua atu le malamalama mo tatou uma, ua le fesoasoani tausaili ai tatou gafa tatou te tau ai i lea aiga ma lea aiga. Ia, e le o aiga la tatou tama ma tina, ia, a o aiga tupu ma le mamalu o le atunuu pei ona outou faafogafoga i ai. Talitonu, Toleafoa pe i se isi mea e te sisaunoa ae o le a faauma le polokalame. Ia, o tau ata i lou faamatalaga e le o aiga, e le o aiga lea i tatou. Ia ua tau ata la ona toatele o aiga lea i ai tatou, o le au aiga faitatala ma le faatatala. Ia o le tatou polokalame lena mo lenei taeao tama tina. Ia tatou toe feiloai foi i le aso a taeao mo le tatou polokalame masani foi. A i ai se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo. Pau lava o le mea ua oo i ai le mafai, ia ma le atamai foi o ati oo pei o lea tala. Tatou, a i ai se mea e aoga, ave lea ma viiga o le Atua. Tatou toe feiloai i tatou polokalame i le aso a taeao. Manuia tele faiva ma tiute o lenei aso. Faamanuia le Atua i a tou pisinisi. Faamanuia le Atua i tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, aemaise o auauna a le Atua. Faasoifua ia mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Samoa nei. E o te le fatufua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalanga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se uala pele i oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali ou puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o ua faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga, ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaiina. E iloa lava o le tautai poto ia soloulou. Muamua pea le Atua, o le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota, e le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa, ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua, e le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. I le paufua sina taua o lo tou afu i le palapala, e silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila.